Puji Tuhan sekali agi kitai betemu baru bekenang ke cherita ba Bup Kudus iya nya ba pemungkal bekenang ke cherita ba kota Babylon. Okay bagi 11 ayat ti keterubah. Terubah iya kelia orang ti diau dalam dunia tu sama sebaka leka jaku enggau pangan. Lalu ayat ti kedua lebuh sida pindah adap ke timur Sida datai ba emperan siti di menua Babilon, ti endur sida lalu ngentapka pendiau diri. Lalu ayat ti ketiga, dia sida berandau enggau pangan diri berundingka jalai manggang tanah kena ngaga batu bata. Nya alai, sida lalu bisi batu bata ti tau dipejantil ke ngena til. Lalu ayat ti keempat, udah nya ko sida, Diatu kitai nguji ngaga negeri ke diri empu ti bekuta nyentuk ke langit awakka kitai beberita lalu enda pamal pendiau kin kitu dalam dunya. Lalu ayat ti kelima, udah nya Tuhan datai meda negeri enggau kota ti udah digaga sida. Lalu ayat ti keenam, lalu ko iya, Orang tu siti bansa lalu sebaka leka jaku tu semina terubah pengawa ti deka dikereja sida ke jemah ila. Lalu ayat ti ketujuh, aram kitai nurun kin lalu bebalut ke leka jaku sida awakka sida enda meretika utai ti ko pangan diri. Lalu ayat ti kelapan, nya alai Tuhan ngachirka pendiau sida di serata dunya, lalu sida badu ngaga nengeri nya. Lalu ayat ti kesemilan, nengeri nya dikumbai Babilon, laban ti endur nya Allah Taala ngasuh jaku semua orang mayuh bebalut, lalu ari endur nya sida ngachirka pendiau sida di serata dunya. Lalu kitai bekenang ke pasal raban peturun Sem. Lalu ayat ti kesepuluh, tu raban peturun Sem. Dua taun udah lepas Bah Besai, lebuh umur Sem baru seratus taun, iya bisi anak lelaki siku ti benama Arpaksat. Ayat ti kesebelas, iya agi idup 500 taun udah lepas nya sereta bisi anak bukai. Lalu ayat ti ke-12, lebuh umur Arpaksat 35 taun, iya bisi anak lelaki siku ti benama Selah. Lalu ayat ti ke-13, iya agi idup 403 taun udah lepas iya sereta bisi anak bukai. Lalu ayat ti ke-14, lebuh umur Selah 30 taun, iya bisi anak lelaki siku ti benama Eber. Lalu ayat ti ke-15, iya agi idup 403 taun udah lepas iya sereta bisi anak bukai. Lalu ayat ti ke-16, lebuh umur Eber 34 taun, iya bisi anak lelaki siku ti benama Pelek. Lalu ayat ti ke-17, iya agi idup 430 taun udah lepas iya sereta bisi anak bukai. Lalu ayat ti ke-18, lebuh umur Pelek 30 taun, iya bisi anak lelaki siku ti benama Reu. Lalu 19, iya agi idup 209 taun udah lepas nya sereta bisi anak bukai. Lalu ayat ti ke-20, lebuh umur Reu 32 taun, iya bisi anak lelaki siku ti benama Seruk. Lalu ayat ti ke-21, iya agi idup 207 taun udah lepas nya sereta bisi anak bukai. Lalu ayat ti ke-22, lebuh umur Seruk 30 taun, iya bisi anak lelaki siku ti benama Nahor. Lalu ayat ti ke-23, iya agi idup 200 taun udah lepas nya sereta bisi anak bukai. Lalu ayat ti ke-24, lebuh umur Nahor 29 taun, iya bisi anak lelaki siku ti benama Terah. Lalu ayat ti ke-25, iya agi idup 119 taun udah lepas nya sereta bisi anak bukai. Lalu ayat ti ke-26, lebuh umur Terah 70 taun, iya lalu beranakka Abram, Nahor enggau Haran. Okay, lalu kitai bekenang ke cherita pasal raban peturun Terah. Lalu ayat ti ke 27 bagi 11 tadi ditu iya madah tu raban peturun Terah iya nya apai Abram, Nahor enggau Haran. Haran nya apai Lot. Lalu ayat ti ke 28 lalu Haran mati ba menua iya empu di negeri Ur dalam menua Kaldea lebuh apai iya agi idup. Lalu ayat ke 20 29 Abram bebini ngambi Sarai lalu Nahor bebini ngambi Milkah anak Haran ti apai Iskah. Ayat ti ke 30 Sarai nadai anak laban iya punas. Lalu 31 Terah mai anak iya Abram mai uchu iya Lot anak Haran enggau menantu iya Sarai bini Abram pindah ari negeri Ur ke menua Kaldea mansang ngagai menua Kanaan. Sida ti pindah nya semina nangka Haran lalu ngentapka pendiau diri dia. Lalu ayat ti ke 32, Terah mati lebuh umur iya 205 taun. Lalu tu aja kitai bekenang ke bagi 11 iya nya bekenang ke kota Babilon lalu bekenang ke raban peturun Sem sereta mega raban peturun Terah. Okay, jadi tu aja ari aku ngarap ke Petara merekat kitai semua ngambika kitai tadi ngingat pasal kota Babilon pasal peturun raban uhh Sem sereta raban peturun Terah. Okay, ngarap Petara merekat kitai semua nya aja ari aku.